Hamjakma nono kebo shak nangya nono hasal klayton kha afro nung bono mungsa sanata thangdi nung serek hujagai naidi bo nung grai tongai de man de nono kari kubuni borokno bukhada rakha tomong no bo nono kari kahano tongai man kha hai ka ba kubuni borokno bukha rakha hakena nung wansuk nadi bo nono hagi bo hamjagya je borok nono hasa hamjagya nin bagi bin bukha mungsas kri hingke nung bini bagi kabi tam khlainai khorsa borok kubuino slaijagi si thanga hingke nung bono jur khlai tamu mannai tamani hingke kubui hamjakma jefurpano jur khlai nawi manya tomung no bo kubuino nini khani borok hingke salsa bo kipli phainai bini chaya bo salsa wansugui mannai tomung no bo salsa kipli phailia nung wansugnani boniniya jenono kubui khabai hamjaknai bo nakhare kariwi salsa salai nungbai joliu koksaya tongnai fia bo salsa kipli phainai bonini thani kipli se phaina nangnai tamoni hingke kubui hamjakma jebrufana kamai thangya